Saellana ghânèka, saellana lakar ngadhep ka Allah, sojud ka Allah, pakon sambung rèng-orèngnga Allah. An'amta, nyambung. Mangkana dhilâ ngoca' an'amta 'alaihim, paddhâng kabbhi para wali, para nabi, paddhâng kabbhi. Mon na'-kana' kènè', ta' paddhâng, nyamana ghi' na'-kana' kènè'. Mon bâca'anna, apal na'-kana' kènè'. An'amta 'alaihim, apal. Paddhâng bhunten. Dhâddhi, mon ta' paddhâng, tadâ' bhidhâna bân na'-kana' kènè'. Pèra' orèngnga sè towa, pèra' orèngnga sè rajâ, coma solatta padâ bân na'-kana' kènè'. Wa 'ala ibadillahis shalihin, ta' paddhâng. Berarti solatta ghi' na'-kana' kènè'. Pèra' orèngnga sè rajâ, pèra' orèngnga sè towa. Pas bilâ sè towa asolatta nèka? Pas bilâ sè dewasa asolatta? Ma' pagghun mara na'-kana'. Nah, nèka mandhâr kaulâ tan-tarètan èajhâri, "Rabbij'alni muqimas shalah." Bânnè ghun abâ' dhibi', "Wa min dzurriyyati," malè rajhekkè'è dewasa solatta abâ'na. Malè towa solatta, malè dewasa solatta. Palèng bhunten remaja solatta.